Абон тӕрхондоны пъырыстыфтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбон у. Ацы дӕсныйад фӕзынд незаманты. Уӕд тӕрхондоны пъырыстыфтӕн сӕ бон уыд ӕххуысагур фӕсидын ӕфсад ӕмӕ пъӕлицӕмӕ. Уӕдӕ хӕсджынты сӕ бон сахайраджы куыст кӕнынмӕ арвитын дӕр уыд. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы тӕрхондоны пъырыстыфтӕн цавӕр бартӕ ис, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дзыныхты Зӕлинӕ тӕрхондоны пъырыстыф у. Фӕстаг ӕртӕ азы кусы алименттӕй хӕстӕ чи дары, уыдонимӕ. Тӕрхондоны пъырыстыфы федералон службӕмӕ кусынмӕ бацыд йӕ миддунейы хъуыдыты тыххӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕнды ахӕм бӕстӕйы цӕрын, сывӕллӕтты бартӕ закъонмӕ гӕсгӕ хъахъхъӕд кӕм сты. Фарста йӕм куы радтам, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ бирӕ нӕлгоймӕгтӕ разы не сты сӕ сывӕллӕттӕн алименттӕ фидын, уӕд нын радта ӕнӕнхъӕлӕджы дзуапп. Ныртӕккӕ алименттӕй хӕстӕ чи дары, уыдон фылдӕр сты сылгоймӕгтӕ. Фӕлӕ нӕ бон куыд у, афтӕ нӕ куыст кӕнӕм, цӕмӕй хӕстӕ сӕмбырд кӕнӕм, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ махӕн сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты бартӕ бахъахъхъӕнын. Афтӕ зӕгъон ӕмӕ уавӕр бынтон ӕвзӕр у, зӕгъгӕ, мӕ бон нӕу. Ныртӕккӕ тӕрхондоны пъырыстыфтӕн сӕ бартӕ уӕрӕх сты, цӕмӕй барадхалджытӕ сӕ хӕстӕ баххӕст кӕной. Пъырыстыфты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ куыст ӕнтыстджын вӕййы. Хӕсджынӕн бӕстӕйы арӕнтӕ куы рыхгӕнынц ӕмӕ йын хӕдтулгӕ скъӕрыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ куы байсынц, уӕд. Арӕх куысты мидӕг тӕрхондоны пъырыстыфтӕ фембӕлынц алыхуызон адӕмимӕ. Бирӕтӕ сӕ хӕдзары къӕсӕрыл сӕ куы фенынц, уӕд хорзау нал фӕвӕййынц. Фӕлӕ Дзыныхты Зӕлинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй се хсӕн баныхас кӕнӕн кӕимӕ ис, ахӕмтӕ дӕр разыны. Арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ психологтӕ дӕр свӕййӕм. Уӕдӕ нӕм ныййарджытӕ сӕ сабитимӕ куыд ӕрбацӕуынц, уӕд уыдоны дӕр барӕвдауӕм. Куысты мидӕг алыхуызон цаутимӕ фембӕлдыстӕм. Мах нӕ куыст куыд бакӕнӕм, уымӕй арӕх бӕрӕг вӕййы, бинонтӕ бафидаудзысты ӕви нӕ, уый. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕн кӕд сӕ профессионалон бӕрӕгбон у, уӕддӕр сӕ куыст кӕнынц, агурынц хӕсджынты. Бирӕ сабитӕ хъомыл кӕнынц ӕххуысцух бинонты хсӕн. Арӕх сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕхъӕуы хи дзӕбӕх кӕнынмӕ ӕмӕ хостӕн. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ сӕ тыхтыл нӕ фӕауӕрдынц, цӕмӕй ахӕм бинонтӕн баххуыс кӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Никола, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.